Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 15 pan 26 ciang. Ahi zongin amaute kim khat in, "Amah in dawite a ukpa Beelzebul suangin dawite a hawlkhia hi," a ci uh hi. A dangte in amah a ze-etna un vantung panin lim lamdang a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute lungsim sunga a ngaihsutna uh thei a, amaute kiangah, "Gam sung mi kilem loin a kikhen gam kisia ding hi. Innkuan sung zong kilem kei leh kisia-in a puk ding hi. Keimah in Beelzebul suangin dawite ka hawlkhia hi, ci-in nong gen manun Satan amah le amah kilangpang leh ama gam bangci kip theih ding ahi hiam? A zenzenin keimah in Beelzebul suangin dawite a hawlkhia ka hih leh na nungzuite un kua suangin dawite hawlkhia uh ahi hiam? Tua ahih manin amaute in note thu hong khente ahi ding uh hi. Ahi zongin Pasian khutme tawh dawite ka hawlkhiat leh Pasian gam note tungah hong tung zo hi. Mi thahat khat in hiamtawi-in ama inn a cin ciangin a neihsate a bit hi. Ahi zongin ama sangin a hatzaw mi hong pai-in amah a zawh khit ciangin amah in a muan a hiamte a sut ding hi. Tua khit ciangin a neihsate laksakin a hawm ding hi. Kei hong pawlpih lote in kei hong langpang hi a, kei hong kaihkhoppih lote in a thehthang ahi hi. Mi khat sung panin kha nin a paikhiat khit ciangin a khawl nading zongin a keuna munte ah vak kawikawi-in a mu kei hi. Tua ciangin amah in, 'Ka nusiatsa-in ka ciah kik ding hi,' a ci hi. A tun kik ciangin tua inn kiphiat siangin kipuah a om a mu hi. Tua ciangin amah pai a, ama sangin a kilozaw dawi sagih va zawn a, tua mipa sungah lutin a teng hi. Tua ahih manin tua mipa a nuntak zia nunung penin a masa sangin a siazaw hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.